Ib ob peb, noj lawm. Nej twg nyiam txawj noj li cas kuj noj lawm. Saib peb noj seb yuav zoo li cas lawm. Kuv hais lus thiab tsam kuv lawv qab lawm. Noj zaub ntxuag kuj noj, twg ntxuag zaub los ntxuag. Noj tiag tiag seb leej twg xub noj tas xwb, yuav tas los tsis tas, kaus taum thiab, phas xa las thiab zaub txhwb thiab. Seb leej twg xub tas ua ntej, ob niag, neb peb tsis hais lus li ntshe neb tas ua ntej xwb pab. Saib sib tw noj na, peb noj pes tsawg nas this na. No mas peb yuav los noj mov maj rau nej saib. Plaub pob mov maj, ib leeg noj plaub pob mov maj thiab, haj tseem hlab ib pob es mov maj xej rau thiab. Haj tseem cov zaub no thiab. No tsis ceev kam ve lais no tab sis mas noj seb leej twg xub noj tas ua ntej xwb, sij hawm yuav ntev yuav luv li cas kuj xij na. Noj qhov khaws twb tsis dej, noj zaub rau thiab kom caj pas qhuav qhuav. Peb tsev neeg tias peb noj me, poj niam tias poj niam noj me na. No peb noj seb leej twg noj tag. Leej twg xuas tes kuj xij, xuas diav kuj xij na. Saib seb os, leej twg xub noj tas no mas txiv neej thiab poj niam sib tw noj ntag. Kuv ib leeg txiv neej nrog ob niag poj niam no sib tw noj na. Tam neb peb tsis hais lus na, neb peb ntshai tsam, neb ntshai kuv noj tas kuv txeeb nej cas. Qhuav qab, noj zaub xwb. Saib xwb. Lawv hais tias ib leeg noj plaub pob mas maj tas no mas, peb noj hab kuv tas. Tsis tau noj dua hab tab sis mas lawv tias ib leeg xam maj noj tau plaub pob mas maj, haj tseem twb tsis tau pov khawv hab no ces hnub no peb los sib tw noj. Plaub pob mov maj daj ho ib pob mov maj dawb uas ua xeej mis no na, hlab ua ke rau hauv no. Ces ib leeg plaub pob mov maj thiab tseem cov zaub no ntxuag thiab. Tiag, hais leej twg xub tas. Deb dhau xwb. Leej twg xub tas, leej twg ntej, leej twg yeej. Ua yuav tsis haus dej los daig caj dab, haus dej los yus tseem haus dej lawv noj ua ntej thiab. Tiag tiag, tiag tiag. Noj hab txiv neej noj tas ua ntej los poj niam noj tas ua ntej. Ob niag tsis hais lus li, ob niag ntshai tsam ob niag noj tsis tas. Wb noj tas, nws noj tsis tas, nws txiv neej nws plab me, ib plab ntau, ib plab loj noj ntau, noj tas ua ntej nws. No mas seb leej twg yuav yeej leej twg. Zaub los ntau, mov maj los ntau, xeej los ntau, hauv no tseem yog kaus taum thiab. Kaus taum thiab mov maj. Nej sawv ntawd xuas tes xwb thiaj li saib. Saib xwb. Tis noj zaub ua ntej kuj xij, noj mov maj ua ntej los xij lauj. Saib nkaus me me xwb cas yeej rhawv haum yeej ntau tuaj xwb. Leej twg tais tas ntau dua, cas zoo nkaus neb tais tam sim nqeg sub na. Tias kuv tsis tais no peb sib tw lawm hnub twg poj niam sib tw nrog txiv neej, peb tias poj niam noj loj, poj niam tias txiv neej noj loj mas saib leej twg xub tas. Qab niag noj heev kawg, kuv noj tsis taus li os. Kuv pib noj xwb, noj tsis taus li ua cas. Kuv qab no mov maj ntau ntau thiab. Noj hlib txog ntau li. Kuv noj noj kuv cov zaub yuav tas. Ywg, tshem lub taub no tom no thiaj pom koj li. Tiag no tiag, seb leej twg xub tas ua ntej. Saib, no mas poj niam thiab txiv neej sib tw tiag tiag. Seb leej twg xub tas. Txaus nto luaj. Li cas los tsis tag. Cov niag tais tas sai luaj. Kuv pheej noj zaub, tais yuav tas, kuv tais kuv noj zaub yuav tas. Hauv no maj ntau li ntau, saib xwb, ntau npaum li no, thaum twg thiaj tag? Tsis yog dov dig kiag, kuv ntau li ntau. Tus noj zaub ua ntej kuj xij. Tam no tsheb los tsheb kuj los, tam no yog sij hawm no ntshe yog 6 moos ntau ne, yuav tsaus ntuj ne. Peb yeej tsis noj hmo, ib tug noj leej twg noj tas, plab kawg nruj. Ib tug noj hab, twg tas ua ntej nkaus xwb. Cas kuv yuav yeej ob niag, ces saib ob niag tais twb yuav tas. Saib xwb mas, ob niag tais twb yuav tas ne. Noj tsis yeej poj niam tiag. Txiv neej kawg swb poj niam. Kuv tais tshuav ntau luaj cas txawj tas. Noj zaub tag kiag, tig los noj mov maj. Twg tag ntej. Ob niag tsis hais lus, ob niag tas. Khoom hais lus. Kuv tais hauv qab daws ntsev luaj thiab. Ntau tas npaum no. No yog hlib hauv qab yeej ntau tuaj, tsis yooj yim kiag. Plaub pob mov maj mas tsis yooj yim lawm. Ces yog neeg yuag no ces noj tsis taus thiab ces txhob mus twm noj plaub pob mos maj, muab hlab cia su su no mam noj mas tsis yog dig kiag na. Ntshe kuv yuav nyoos peb ob niag lub, ob niag li twb yuav tas. Paj Yag tais tshuav tsawg xwb as. Noj kheej kom dub dub. Paj Yag me cas Paj Yag noj tau ntau luaj. Tus tom no me tab sis tus tom no noj tas ntau ho. Kuv haj tseem noj twb tsis tas no thiab, tus tom no loj, tus tom no kuj twb tau thib ib thib ob thib peb lauj. Qhuav qab dua. Noj zaub tas. Yog ob niag tsis hais lus tas sai. Saib xwb. Noj npaum twg ntshe noj tsis yeej txiv neej poj niam ib lub. Tus plab tsau zus tsau zus xwb xyov. Kuv kuj noj tsis tau tau. Noj tiag tiag, noj tiag. Noj tiag tsis tau tim tas los nrog tim tas no thiab na. Tsis muaj dab tsi los yuav los ua kev lom zem rau peb sawv daws saib. Tim tas rau kom thiaj muaj siab pom dab tsi yuav tso rau nej saib thiab pom dab tsi yuav coj los noj thiab. Seb tom qab no ua puas tau nam rau nej saib thiab na. Sawv daws tim tas nrog tim tas nrog saib thiab na. Tso nam nej thiaj li pom thiab. Ob niag li tas tiag lub. Qhia twg, yeej li twg. Txiv neej yuav tais poj niam tiag tiag lauj. Hais txog noj khoom na. Cas Paj Yag me dua wb no Paj Yag ho noj tas, noj tias tas tshuav me hab. Ntshe cov yuag yeej noj ntau dua cov rog los cas lauj, kuv twb tsis yuag thiab cas kuv noj tsis txawj tas li. Saib seb lauj, saib seb, saib seb, Paj Yag twb kheev tais xwb xwb es. Kuv tais hab tshuav ntau npaum no. Saib Paj Yag tais hab. No, tshuav zoo li no xwb. Saib Ntsuab tais xwb. Ntsuab tais hab tshuav me hauv qab thiab. Plaub pob mos maj na, peb pob mos maj daj ho ib pob mos maj xeej uas dawb dawb ntawd na. Kuv tias xyov noj puas tas no, ob niag tias noj tas no peb sib tw noj. Saib seb na, tam no Paj Yag tais ces tas, tsis tshuav li na, tshuav kuv tais xwb na, kuv tais twb tshuav ntau, tshuav ntau npaum li no. Koj pheej hais lus koj pheej tsis noj. Kuv plab twb nruj yuag npaum li no es plab nruj no ces koj tsis pom kuv lam hais lus xwb los kuv noj heev tshaj cas. Tam sim no ces Paj Yag tau thib ib, Paj Yag tais tas, Paj Yag tais tas, Paj Yag ntsia wb noj xwb. Neb hais lus neb thiaj noj tsis tas xwb os. Cas Paj Yag me dua wb Paj Yag ho noj tas. Plaub pob mos maj tsis dig. Noj seb, muab ntsia los ces ntshe kuv yuav nyoos ob niag lawm. Noj tiag tiag, ib tw leej twg noj tas ua ntej. Ces tshuav wb xwb, qhuav qab luaj thiab, tsis noj zaub los tsis tau mos maj thiab, tsis haus dej li. Cov mos maj xeej mos maj xeej thiab mos maj daj thiab, sib xyaw ntxaws. Ces kuv plab los nruj. Neb mas noj loj dua tiag, txiv neej tais poj niam lauj. Npaum twg los tsis tas. Tiag, tais ntej. Wb lam loj xyov noj puas tas. Tsis yeej thiab. Paj Yaj me xav Paj Yaj noj tsis tas, Paj Yaj ho noj tas. Kuv lam loj, xyov kuv noj puas tas. Noj tsaus ntuj kiag, cov pes tsawg nas this li. Noj tawm hws lug xwb lawm. Sab kawg. Plaub pob ntau dhau. Plaub pob tsis yog dig, nej saib nej sim mus noj seb. Nej tsis ntseeg nej mus hlab plaub pob, nej mus hlab peb pob mov maj daj thiab ib pob mov maj xeej, nej sim noj seb puas tas na. Peb txiv neej ces yeej tsis tham qhov tag li na. Poj niam thiaj noj tag xwb, peb txiv neej ces noj tsis tag na. Kuv tas ntau ntau. Seb koj puas nyoos tais kuv xwb las. Tsis nyoos, tsis nyoos. Tsis nyoos thiab ces tas no lawm, yuav tsaus ntuj thiab ces peb xam lus li no. Kuv tais tseem tshuav ntau npaum li no, nws tais los kuv tsawg dua kuv li. Ces peb kuj noj ntev los thiab no, noj noj rau tsam no zoo nkaus yuav tsaus ntuj thiab sub, yog pes tsawg nas this lawm. Nyob zoo sawv daws los saib pom no ces nrog tiv tas thiab lwm zaus peb mam ho los noj dua seb peb noj dab tsi peb mam ho los noj dua na. Kuv lub npe hu ua Siab Zoo Vaj no, koj hais koj lub seb hu li cas, hu ua Ntsuab Hawj no. Kuv lub npe hu Ntsuab Hawj. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu tias Paj Yiag Vaj. Nej sawv daws twb tau hnov na, nws hu ua Paj Yiag Vaj, tus no hu ua Ntsuab xeem Hmoob Hawj, kuv yog Siab Zoo xeem Hmoob Vaj. Sawv daws nrog tiv tas tom qab no peb kuj yuav nrhiav seb puas ua tau nam dab tsi rau peb sawv daws saib ua kev lom zem thiab na. Ces peb los sib tw noj li no, kuv yeej noj tsis tas ob niag ces kuv yeej yeem swb rau ob niag. Kuv tais vim tias tshuav ntau dhau heev lawm. Ces nyob zoo sawv daws, lwm zaus peb mam los sib ntsib dua na, xaus li no xwb na.